11 Juli jam 4:50 berikut untuk detail dari mouse-nya. Oke. Nah, ini untuk mouse-nya. Ini untuk tampak samping kirinya. Oke. Aman. Ini untuk tampak bagian tengah, bagian bawah, bagian atas. Oke, untuk tampak samping kanannya. Oke. Tampak bagian belakang. Katanya kayak di sini G102 Pro Digi. Oke, langsung saja kita colokkan di sini. Nah, bisa kelihatannya kayak langsung menyala. Kemudian untuk yang pertama kita cek di sini adalah detect Logitech software G102. Ini untuk mouse-nya. Oke, langsung saja kita cek RGB-nya, hijau ketemu hijau, kita ganti merah, merah ketemu merah, terakhir blue, biru ketemu biru. Oke, aman ya kak ya. Nanti untuk selebihnya bisa kakak cek masing-masing saja. Selanjutnya untuk DPI kita cek di sini. Oke, 1600, oke, 3200, 400, 800, 1600. Oke, aman ya kayak untuk DPI. Langsung kita minimize, kita cek yang lainnya. Pertama, kita cek di sini scroll bawah, atas, bawah, atas. Oke, aman. Kemudian klik tengah scroll. Kelihatan ya, Kak? Oke, aman. Kemudian back serta forward, back, forward, back, forward. Oke, back forward aman. Nah, kita coba diamkan di sini mouse-nya. Nah, ini untuk mouse-nya, ini pointernya. Kita coba diamkan ya kayak bisa kita lihat di sini. Oke, tidak bergerak, stabil ya kayak. Mouse juga kita goyang-goyangkan di sini tidak mati. Tidak ada koclak juga. Oke. Mouse-nya kokoh ya kayak. Aman. Untuk yang terakhir kita cek di sini adalah klik kiri dan klik kanannya. Sesuai dengan requestnya, kakak klik kiri dan klik kanannya silent switch. Langsung saja kita cek di sini untuk klik kiri terlebih dahulu. Oke. Kita lakukan coba sampai dengan 100 klik untuk melihat hasilnya dan memastikan tidak ada double klik. Oke, bisa dilihat ya kayak sampai dengan 100 klik di sini tidak ada double klik. Klik juga masih berlangsung, klik kiri. Oke, kita reset, kita pindah yang kanan, klik kanan juga silent switch. Kita coba lakukan hal yang sama, yaitu klik sampai dengan 100 kali untuk memastikan tidak ada double klik. Oke, klik juga masih berlangsung. Oke, bisa dilihat ya kayak sampai dengan 100 klik di sini. Sampai dengan 100 klik tidak ada double klik, klik juga masih berlangsung. Oke, untuk tombol dan fungsi berjalan dengan lancar, dengan aman. Segera kita balikin dan kirim. Thank you, Kak.